Бэс ыйын 19 сүбэ биирис күннэригэр Олоҥхо үрүҥ тунах ыһыаҕа Амма улууһугар ыытыллыаҕа. Бу күннэргэ республикатааҕы тэрийэр хамыыһыйа ыһыахха бэлэмнэнии үлэтэ хайдах баран иһэрин билсэ миэстэтигэр тахсан үлэлээтэ. Ол курдук культура уонна сынньалаҥ пааркатыгар сылдьан түһүлгэ тутуутун көрдүлэр, эбийиэктэр болдьоммут кэмнэригэр төһө киирэр кыахтаахтарын, туох үлэ хаалбытын туһунан үлэһиттэри кытта кэпсэттилэр. Итиэннэ сүбэ мунньах ыыттылар. Бүгүҥҥү күн туругунан үлэһит туон бырыһыан бүтэн турар. Үлэ хаамыыта үчүгэй. Ол курдук хас биирдии объект барыта саҕаламмыт уонна сорох объектар түмүктүүр түһүмэхтэрэ киирбиттэр. Бэс ыйын 10 күнүгэр диэри бу түһүлгэҕэ тутуу объектара барыта түмүктэнэннэр ыһыахтыыр түһүлгэ бэлэм буолуохтаах диэн. Онтон бэс ыйын 11 күнүттэн манна культурнай тэрээһини бэлэмниир дьон-сэргэ, ыччат, оҕо кэлэннэр репетицияларын ыытан саҕалыахтаахтар. Дьон сэргэ кэлэрэ, ыалдьыт кэлэрэ балачча кэлэрэ сабаҕаланар. Биһи ыһыан 15-тэн 100 тыһыынчаҕа диэри дьон сэргэ кэлэн мустуоҕа диибит. Онно кинилэргэ биһи тоҕоостоох условияны тэрийиэхтээхпит, түһэрэр, аһатар сирдэри-уоту бэлэмниэхтээхпит.